Jasło, 16 sierpnia 1904 roku. Auschwitz, 27 czerwca 1941 roku. Urodził się w Jaśle, w rodzinie, która doświadczała trudów życia. Już jako dziecko stracił swojego ojca. Wstąpił do Instytutu Salezjańskiego, przeszedł całą formację, złożył śluby, przyjął święcenia. Jego droga prowadziła przez nauczanie muzyki i matematyki, potem przez wykłady teologii w domu studenckim w Krakowie. Był miłośnikiem sportu, lubianym przez młodzież, o pogodnym usposobieniu. Był kimś, kto potrafił łączyć powagę nauczania z radością bycia razem. Wyobraźcie sobie salę pełne młodych ludzi. Dźwięk nut, śmiech na boisku, skupione twarze przy tablicy. Ksiądz Kazimierz był tam, gdzie rodziła się wspólnota. Uczył, prowadził, zachęcał do gry i do modlitwy. Jego obecność miała lekkość i ciepło. Był tym, kto potrafił rozładować napięcie żartem, a jednocześnie wskazać drogę. To właśnie ta radość posługi jest jednym z wymiarów wiary ożywionej. 23 maja 1941 roku został aresztowany w Krakowie wraz z innymi współbraćmi. Po miesiącu więzienia w Montelupich trafił do Auschwitz. Tam w obozie grupa karna, w której był, została skierowana do ciężkiej pracy w kamieniołomie żwiru. Warunki były nieludzkie. Głód, bicie, modzele na dłoniach, upał i pragnienie. Gdy ksiądz Kazimierz, przytłoczony ciężarem, poprosił o lżejsze zadanie, spotkała go brutalna odpowiedź. Został pobity, zmasakrowano mu twarz, wybito zęby. Zmuszono go do biegu ku dołowi, gdzie został wrzucony i przez długie godziny konał w agonii. To, co w tej historii uderza, to kontrast między jego życiem pełnym radości i pasji, a okrucieństwem, które go spotkało. Nie był politykiem ani działaczem. Całe jego życie było poświęcone młodym. Nauczaniu, muzyce, sportowi. To właśnie ta codzienna troska o młodzież uczyniła go bliskim wielu sercom. I to ona stała się jednym z powodów, dla których jego obecność była tak znacząca dla wspólnoty. Jego wierność wyrażała się w małych, serdecznych gestach. Przyjść na zajęcie, uśmiechnąć się na boisku, poświęcić czas uczniowi, który potrzebuje zachęty. W obliczu przemocy jego postawa pozostała znakiem. Nawet gdy ciało było łamane, duch trwania przy drugim nie gasł. Świadkowie mówili, że pomimo strasznych cierpień, zachowywał wiarę do końca. Prowadzę rekolekcje dla dzieci i to na co dzień ożywia moją wiarę, ponieważ przypominam sobie, że wiara nie jest tylko dla dorosłych, elokwentnych i refleksyjnych, ale dla każdego. Kiedy wiem, że On przyjmuje moje 3-latki i one nie muszą przyjść do Niego z formułkami albo przemyśleniami, ale mogą przyjść takie, jakie są, to przypominam sobie, że On mnie też przyjmuje, dokładnie taką, jaka dzisiaj jestem, z kminami, z buntem, z niechęcią, z samotnością, z radościami i głupimi historyjkami. I przypominam sobie, że moja wiara jest silna, dokładnie taka, jaka jest dzisiaj.